ꯃꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯒꯤ ꯙꯨꯞ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯔꯦ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯍꯩ ꯔꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯈꯔ ꯑꯩ ꯉꯝꯖꯕ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯠꯆꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯙꯨꯞ ꯊꯥꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯁꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯁꯦ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯉꯒ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯏꯌꯦ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯐꯤ ꯇꯨꯔꯤꯅꯦ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥꯖꯤꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥꯁꯦ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯄꯒꯤꯀꯣ ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯗꯣ ꯁꯟꯖꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ಲೈರꯝꯃꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩ ꯇꯤꯆꯔꯁ ꯗꯦꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯤ ꯇꯨꯕꯒꯤ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯂꯧꯔꯝꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒꯤ ꯐꯤꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦꯕꯀꯣ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯐꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯨꯔꯝꯃꯒ ꯏꯁꯇꯣꯟ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯞꯅ ꯈꯣꯟꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯀꯧꯔꯒ ꯐꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯤꯔꯝꯃꯒ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯕꯛ ꯀꯜꯂꯦ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯐꯤꯔꯣꯟ ꯇꯨꯔꯝꯕ ꯈꯣꯠꯂꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯐꯤꯁꯨ ꯐꯤꯆꯥꯝꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯁꯨ ꯂꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯌꯨꯝꯗꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯌꯨꯅꯤꯐꯣꯔꯝ ꯑꯃ ꯐꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯨ ꯆꯥꯝꯃ ꯊꯅꯝꯃꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯄꯥꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯣꯏꯅ ꯅꯝꯖꯟꯅ ꯊꯅꯝꯕ ꯐꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯈꯔ ꯇꯧꯅ ꯁꯨꯗꯣꯛꯑꯦꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯤ ꯈꯔ ꯁꯨꯗꯣꯛꯑꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯕꯅꯤꯅꯀꯣ ꯐꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯡꯅ ꯑꯗꯨم ꯀꯪꯉꯤ ꯃꯌꯥꯝꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯆꯩ ꯃꯗꯨ ꯀꯩ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯇꯨ ꯒ꯭ꯔꯣ ꯇꯧꯔ ꯆꯠꯂꯨꯅꯦ ꯆꯩ ꯄꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯅꯥꯈꯣꯅꯦ ꯀꯤꯖꯩꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯥꯈꯣ ꯆꯩ ꯄꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯂꯤꯟ ꯀꯥꯡ ꯊꯣꯛꯂꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯒ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯖꯪꯒꯜꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯖꯪꯒꯜ ꯏꯃꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ ꯀꯣꯝꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯍꯦꯛꯄ ꯆꯠꯂꯤ ꯏꯃꯥ ꯗꯥꯎ ꯅꯥꯈꯣꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ 이마 크리스탈랑 콜라디 이거 그래. 아, 시 방콕제 그래 와이 토디 바이나 그래나. 컴프리 해봐 잘리다 그 바이니. 아스. 이마 틸레니. 똥이에. 한달 제히디 시기 로폼 제로 우레 매am. 마망 제히디 우다바니 두두나 솜다기 좀 나아가 지가 컴프리 해봐도. 아dum 하이타 라이버고 한달 디라우도 우살라바니나. 그냥 떠드래 라고도 했다 꼬이라봐 아드나 라고야드래 나나 그때도 플리즈 나 나무 다 칼로바 나도 많이 잠깐 스위티 마치 오이드로 눈이 장거도 강가로 오이마 이거 뭐로 팀바도네 양 기저리세 하이 비디오 남게네 라이네 명거 한달 제기 컴프렉 한달 제이 파파다 바도 많이 떠 हाँ जुमन करा नहान मंदब माइके दुगम मल्लो आपको नार माइके तो मंदर न नहान मंदब माइके रोंद मल्लो ऐ सोंदगी लाके अस लोइरा बजानी है सिदी मयाम जेउने सजिक सजिक न पैरे है अस सिगा सन का थाजन खराबा संजिना हावना सादोइसे तो सन हंदक लोइरादि एगा नगा खनारानी मीना जोंथोकनु लेजेसनु हाबे मतम दुकाना नंगना जाद्रगा तानिंद्रे चलो लिन लेरं मा स्वाइले सजिदि खुफा जम तौबिने नंगबो से दोली त कौबिसिरा खंदिने पैरे सिदिया होय पैरे हाबा सजिगना स्वाइजिगा सनगदो पुनबिरदि मसागा फगकनी स्वाइजिगा लेबा माले थंबाल पामी नत्रो सिगैजा मनासिदि मना थंबाल नत्रो थारो मयाम इस हेके स्वाइ सजि कसे जेंगुने सिगा संग लिन लेरंगदरा खंगदे लिन गी तनेने किजैगते कैं कीदे लिनजे किंबा फैना खरा फरे मयाम मतोन जिबौनी को हिंगोन जे चलगा जेंहन लके म्याम दाइ चलुगे को ꯀꯣꯝꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯀꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯀꯣꯝꯄ꯭ꯔꯦꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯒꯁꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯣꯝꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯨ
Mai labu lom daga chali ne. Labuk taka chale complex. Si khoi gi lau ngatani ko. Kadai phauno moina uri se yengsi. Akhoina di udre da akhoina di koidre. Mayang na sum koire. Akhoina ngam ponte da lau karbar se. Lau si pha phasan da ba dum ai tawri. Siga su leire ko. Lau se mina koi bi banina ko kaino tawre. Pot se. Oi da baza de habagi mung da ka tawbidre haba. Siga na handakta lingi ra kaino sina wang khatri. Se. Sigi sina jam kutpa ko. Somde na kan jina jam kutpa astin myam se jengoni myam. Lau siga tungi tin myam se jeng asas. Tin ngata ni he si dia. Tu se. Matonji bong ne boko saje yam kutpani na ne kana tawre khara ling di lingaga somna kan se lingba yadra mala yar maroi kan jabada somna khara kulle somjung nu na khara haigat le boko sigagi aphangba khara do khoina yamna ka pinu khara dum piyo haina ko maina haina raga kana tawre khulaki khungangi punsi ga je nungdi nungshiraba yam nungsiba kainonida nungai sida leiba yam sathina nungai ingna chikna santi leina kok ingna hinge ko langba ninba leitre adum nungai na hinge haitare paisa lupa gi awaba leirasu adum nakan ma ne o mama ima ni namuba ai ngamaroi lawak tale mi ngamaroi jakrage nang le roi jalage Mali na muba duni ne, lain ne sidi labukta. Amu do mali ne. Mui ne. Hoi ma nusa. Hoi ma phumlin gai ne. Na ai ngamara. Sis. Ma mai thai. Pani ka jalo bi thang galangani ko chali je. Lakni mandana lai ne haba kuire khoi labu se thok ta ba haina khoi da ni na rakani. Dạ đi lão xe ngầm một vậy. Dạ là lão. Cái này nó ý cái mù đi. Khoi cha mà là cái này chúng mình thổi chúng cái đi. À đi bùn thâu ta đi. À đi bay đi hả bà bazar đó. Cần là chú giặc thuốc thì cái đầu tôi đi. Ha. Khoi đó hào tí, tôi nên hàng nó hai đồ hào tí này nè. Ai hết tí nhưng mà không ra linh chú. Các khoi thì mà chú kia mà đâu. Mayam Manipur gina kolamni kasarong gina komprek ani thona haijage hayang Manipur gi chinaw sing chu khangnaba akhoi rom chu khangnaba ko akhoi rom dana musi kolamni hari kari no anu sina kolamni hari sa na ai angau ta ne ba de Manipur rom gi chinaw sina mu asibo kaino komprek hai se ana i angau bo se mai ni ma angau bo se tai ba ko aduna Manipur gina kolamni akhoi kasar gina komprek kolamni hari no aduna ai se angau bo ta na be haijabani ko Kolamprek. Lão ya ta lão anh ngầm rồi khơi cà bây giờ cà này hai bên xà xí ra. Cái thằng cái đu này đang cà khoai nào ôm mà đang đeo á. Riêng mình là riêng thằng đó. Cái giá thì mùi lần nó phải chết rồi chứ. Lần trước cái lần cái khúc giống như cái thì bị cái sự giàu đấy. Mà thân cái gì nó mà mà khali se sini ai se komplek hat mau oma kira na khoi phuli nai bu kai dunia ai khara kya ja so so lin na phuli nai to mi chitro sida na ko sei da jam chap ki ne nang ba ma da ko oda na ko ne nang thum ja ki ne na sa jang sa ba jang sa lun he Giang sa lupa dah nang gua. Giang sa lu ni, Giang ni. Asian cheng tu. Itu ni mui kau kau loh. Asian cheng tu boy ngamar boy. Mana? Mayam kau si pani jamin he ni. Aku si pani jamin se. Terpon matam ya ure, dogi. Lai tu sukat kere ko. He galai tu sukat kere. Aduga sisina he ani ngasi khoi dan hekpirani ipamda khara puhrani
ꯄꯥꯝꯗ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯥꯗ ꯇꯔꯄꯣꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯀꯣ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯑꯥꯗ ꯀꯠꯆꯅꯕꯒꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯕꯤꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯁꯪꯕꯨ ꯉꯥꯡꯉꯤꯅꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯨꯜꯂꯛꯏꯔꯥ ꯑꯠꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯛꯑꯅꯤ ꯊꯨꯝꯃꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁ ꯑꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯒꯤꯗꯣ ꯆꯥꯎꯋꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨ ꯁꯣꯝ ꯃꯈꯣꯡꯒꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯦꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯃꯗꯨꯒ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯤꯔꯣ ꯑꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯡꯊꯔꯨꯔꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯥ ꯇꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯠꯅꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯤ ꯑꯅꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯄꯥꯡꯖꯥꯃꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯧꯅꯒꯦ ꯇꯔꯄꯣꯟ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯩꯁꯦ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯀꯣ ꯊꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯇꯔꯄꯣꯟꯗ ꯍꯦꯡ ꯀꯠꯅꯩꯌꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯏꯒ ꯆꯥ ꯍꯣꯏꯒ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯝꯃꯅꯤ ꯑꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯤꯌꯥꯔꯗ ꯀꯥꯗꯣꯏꯔꯣ ꯇꯩꯁꯨ ꯆꯤꯌꯥꯔ ꯊꯥꯔꯒꯅꯤ ꯀꯥꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯐꯥꯎ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯕ ꯂꯥꯎꯊꯣꯗꯠꯂꯣ ꯋꯥ ꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎ ꯃꯥꯜꯂꯦꯀꯣ ꯁꯤꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯒ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗꯥꯗ ꯍꯥꯞꯀꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤꯅꯦꯕ ꯃꯥꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯦꯛꯎꯔꯅꯨ ꯀꯌꯥ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯤꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 खत्ता ngāra मार 13 खत्ता ngāre ꯍꯣꯔꯦꯟ 19 19 23 24 25 36 13 lei hangam chaure tu sumana ai nan hangam thaba khotpagi video ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯒꯤ ꯄꯨꯡ 4 ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯗꯥꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯇꯣꯏꯃꯤꯅ ꯑꯩ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯒ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦꯕꯀꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯗꯣ ꯐꯤ ꯃꯌꯣꯝ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯖꯝꯃꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯀꯔꯃꯗ ꯁꯦꯠꯄꯒꯤ ꯗꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯇꯧꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯖꯝꯃꯦ ꯏꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯡꯁꯨ ꯆꯥꯅ ꯈꯣꯠꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯨꯖꯝꯃꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯜꯂꯛꯇꯣꯏꯅꯦ ꯃꯥꯁꯦꯀꯣ ꯑꯗ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯕꯟ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯌꯦꯡ ꯊꯤꯜꯂꯛꯑꯅꯤ ꯗꯥꯅ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ Nungaite angang. Nungaite angang. Tor da mama phasani phani ka. Ner mo kamba. Hayeng lao hayeng go ja jengo. Amaga lao. Amdaga hangchilo ni lao ko. Namma ngamni ne school ban piradi. Ay ngamdu balai bro. ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ Gari mai lai gen he. Lang le ho cho la kai yang la cho. Ne ho so sana. Ma chalu gen ba. Ai sandai ju tha ba do. Kau gunu ko. So ne la. Bye. ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯂꯩꯇꯕꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯒꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯦ